Ingamanong siswan. Ingamanong siswan, mayumuyang gatas, singkapan deng lugod, ding minunang watas. Amanong siswan da ringaring migligtas, amanong degulan ding poet at pantas. Ingamanong siswan, amano yang ginto, regalo yang ibat, King Diyos ipangginu. Singsing yang pemana ning ke katangin du, yan namang pemana ning karelang nuno. Ingamanong siswan, sumangid ning yumo, ot ding kayanakan susuka danemo. Nung bakit milyari ing sangkan oy nipo, ingamanong siswan semutan deng abdu. Dening makigawa banyaga la pala, semutan deng lasuning manang salita, nyading kayanakan mengasyas ladila, balid-balid na la nung mamagsalita. Pabustan tawaring ilaing magari, kingke katang labwad balayang sarili, indayang bayani tagletay wari, tarang makilaban ituliding mali. Pagumpisan tamo king pamamawesya, ilwal mo ding pluma lalang katang prosa, sumulat ang kwento gawat ang pulosa, bantayang abalik amanong milisya. Panintunan tala detang lumang libro, pag-aralan tala bantalang aturo, kareng kayanakang mengalako balu, anting pamangambul king manang amano. Ikampo na ako ikatamo nga dua, ingamanong dayu yugseteng malagwa, bayin taot dalaga anak kampong matwa, ingamanong siswan agnanteng ibagwa. Anting tunay anak naning kapampangan, bakit tayong lugod kingamanong siswan, munyetang parangal ngening kayaldawan, pagmaragul tayo ingamanong siswan. Salamat po.